بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne tafsir Sourah Al-Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann dernie ayat, finn donn nou lexanp de de dimoun, enn ladan ki kafir, li finn donn li de zardin avek tou bann bienfe ki ena ladan, alor ki lot la, li pa finn gagn otan, me apre Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou ki manier li, li dispoz de bann zafer. Dan bann prosin ayat, de prosin ayat, savedir ayat nimero 45 ek 46, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn lot lexanp ankor, enn lot parabol. Li koumans par, "واضرب لهم مثلا." Donn zot lexanp, parabol, dunya kouma li ete. E lerla, dan lot ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou ki al-baqiyat as-salihat, savedir, si nou tradir li literalman, se tou seki reste bann bon travay, sa li meyer, parski ena plis lespwar opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. E nou pou aprann lerla enn parmi bann wazaif, parmi bann awrad, parmi bann parol ki inportan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "واضرب لهم مثل الحياة الدنيا." Donn zot lexanp ki lavi lor later, al-hayat, hayat vedir lavi, ad-dunya vedir seki pli ba. Nou dir lavi isi-ba, an kontras avek axirat. "كماء أنزلناه من السماء." Koumadir enn delo ki nou finn fer desann depi lor lesiel, savedir lapli. Lapli ki tonbe, "فاختلط به نبات الأرض." Alor, bann vezetasion ki ena dan later melanz avek li. Kan lapli tonbe, sa delo la, li rant dan later, li alimant bann vezetasion ki ena. Alor, li melanz avek sa, lerla nou trouve bann vezetasion la, zot pouse bien, zot vinn zoli. Par exanp, enn later, lezot plas, Allah donn nou lexanp, enn later ki mor, parski pa finn gagn lapli, finn gagn lasesres. Lerla, kan lapli tonbe, li revinn verdwayan ankor. Sa se enn lexanp. "فأصبح هشيما تذروه الرياح." E lerla, apre sa, li vinn sek. Li vinn, koumadir, bann brindiy ki labriz, ki bann divan leve ale. Koumadir, pena okenn valer, li pena okenn sipor, li pena nanye, nek li anvole dan labriz koumsa. Kan enn brans, enn fey, enn brindiy finn vinn sek, labriz nek lev li ale koumsa. Li pena okenn valer, personn pa pou anvi sa. Avan, sete bann legim, bann fri, bann arb, bann kiksoz ki li reprezant laprosperite, aster la ki li finn vini, enn brindiy sek. Samem lexanp de hayat, al-hayatud dunya. Lavi isi-ba, samem lexanp. Koumsa mem li ete. Kan nou trouv li, delo finn vini, alor li finn pouse. Me li pa pou reste lontan. Ou trouv enn zoli fler dan enn pie, sa fler la, konbien letan li pou res la? Apre, li pou koumans fane. Lerla ki pou arive, li pou sek. Li pa pou reste eternelman. Kanmem ki kantite zoli fler la ete, ou fer seki ou anvi. Pou ariv enn zour, kot fler la, li pou sek. Ou pou bizin zet li, si ou'nn kas li, ou met dan ou po, dan ou vaz a fler, ou pou bizin zet li dan poubel. Ouswa si li'nn res dan zardin la, li pou bizin sek, li pou bizin ale, e pou ena lezot ki pou pran so plas. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, pou sa, li donn nou plizier lezot lexanp ankor. Allah, ena lezot plas dan Koran, lezot ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, par exanp, dan Sourah Yunus, "إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء." Sertennman, lexanp, parabol de lavi lor later, li koumadir enn delo ki nou finn fer desann depi lor lesiel, "فاختلط به نبات الأرض", kouma nou finn trouve, bann vezetasion finn melanze avek li, "مما يأكل الناس والأنعام", parmi bann kiksoz ki bann dimoun manze ek bann zanimo manze. Dan Sourah Al-Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "اعلموا", kone ki, "إنما الحياة الدنيا لعب ولهو", ki sa lavi lor later la, se enn zwe sa, se enn tronpri sa. "وزينة", e se zis enn dekorasion, enn anbelisman sa. "وتفاخر بينكم", e se enn kiksoz ki sertin parmi zot pou fer lorgey lor leres. Tafakhur, pou montre fierte. Mwa, mo ena plis ki li. Mwa, mo ena pli boukou ki li. Kouma nou finn trouve dan lexanp, hein, أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. تفاخر بينكم. Dimoun servi sa anbelisman sipoze ki efemer, servi sa pou swadizan konstrir zot stati lor later, alor ki li efemer. Zot servi sa pou fer tafakhur ant zot. Pa zis tafakhur, ena servi sa pou fer domine avek lezot. وتكاثر في الأموال والأولاد, e dimoun ramase mem, ramase mem dan al-amwal wal-awlad. Sa de zafer la, nou pou trouve souvan ansam, ansam, bann lexanp ki nou gagne. Amwal, se pliriel de mal, e awlad, se pliriel de walad. Mal vedir dibien, dan tou so fason ki li kapav prezante. E walad vedir zanfan, garson. Me se pa zis zanfan, se tou seki reprezant laprosperite an term la, bann dimoun ki otour nou. Par exanp, enn dimoun lor lekel li pou pli fier, se so bann zanfan. Me bann zanfan la, zot reprezant lafami. Par exanp, ladan inklir so madam, so tribi, par exanp, avek lekel li gagn proteksion, bann dimoun ki siport li, ou kone, enn siport lot, ena dimoun li montre fierte lor so bann kontak ki li ena, lor sohba ki li ena, lor lantouraz ki li ena. A tel pwin ki mo trouv enn dimoun, so profile picture ki ete, so profile picture, li pe asize, li pe manz briani ansam avek Premie Minis. Donk li, limaz ki li anvi donn nou kan ou get li, se ki mwa, se momem ki pros avek. Donk li pous delavan ki ete so lantouraz. Donk nou pou trouv sa, al-mal, nou pou trouve dan lot ayat si. Al-mal avek al-awlad. Dibien avek zanfan. Alor, sa de kiksoz la, met sa delavan pou montre tou lanbelisman, tou kiksoz ki enn dimoun posede lor later. Alor, takathur, dimoun ramase mem dan dibien avek dan zanfan, dan lantouraz. كمثل غيث أعجب الكفار نباته. Li parey kouma enn ghayth. Ghayth, se enn gro lapli ki vini e ki fer partou reviv. E bann kafir, zot inn emerveye kan zot inn trouv sa bann vezetasion. Kan lapli la vini, tou zafer pouse. Nou bizin met nou dan enn kontex dezer la, hein, enn kontex dezertik, li ti dezer, lapli inn tonbe, sa inn vinn enn oasis, alor bann dimoun inn emerveye par sa. Kafir finn emerveye par sa. ثم يهيج, apre sa, kouma nou trouve, li pou fane. فتراه مصفرا, apre ou pou trouv li koumans vinn zonn. ثم يكون حطاما, apre sa, li vinn lerb sek. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. E dan axirat ki ena, ena enn pinision doulourez, ena enn gran pinision sever, e anmemtan, lot opsion, ena Allah so maghfira e Allah so satisfaksion. Donk, ou swazir. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Dunya, lavi dan dunya, li pa nanye apar enn zwisans tronpez. Hein, lexanp la, li bien kler devan nou. Alor, bann kafir, sirtou bann moushrikin dan Makka, kouma nou trouve zordi ankor, zot pran zot lineage, zot zenealozi, zot lantouraz, zot bann zanfan, zot tribi, hein, sa ki nou apel al-asabiya. E zordi nou trouv li dan diferan fason, li al mem ziska le nasionalism, kouma dir sa, lapartenans a enn serten pei. Enn Amerikin, li santi li fier ki li Amerikin. Donk, sa asabiya la, anmemtan rises ki zot sipoze ena, zot servi sa pou fer vantardiz, zot servi sa pou fer larogans, zot servi sa mem pou fer dominer. Alor, lexanp, atansion, enn ti moman li pou fini sa. Lerla Allah pou pran zot kont. Alor, li pa apropriye pou enn dimoun ki intelizan pou fer vantardiz lor la, pou fer gran nwar lor la. Mwa, mo ena sa, mwa, mo ena sa. Nou bizin get bien, hein, nou bizin get bien. Komie lexanp nou trouve, bann dimoun ki fer vantar, azordi ou get bann dimoun la, kouma dir, ou trouve ki Allah inn tir zot zorey, inn donn zot enn koreksion, atansion, pa fer vantar. Ena dimoun li fer vantardiz lor so larzan, ena lor so fami, lor so lantouraz, kouma nou dir, ena fer sa lor sipozeman so lintelizans. Ena dimoun mem fer vantar, lorgey lor so pratik din. Sa osi bizin fer atansion. Komie lexanp nou trouve? Nou, nou pratik din, nou, sa bann la pa pratike sa, bann la nou pa frekant zot, sa bann la koumsa. Non, nou, nou koumsa, nou, nou bann bon dimoun, nou, nou fer sink fwa namaz, to get nou linz, to get bann la zot linz. Atansion, sa osi enn kiksoz repreansib divan Allah. Ou'nn fer namaz, alhamdulillah. Ou sorti deor, ou trouv enn dimoun ki pa'nn fer namaz. Ou pans move lor li, ou kondane anplas. Fer atansion. Ou pa gagn drwa pans move. Namaz li fer pou Allah, pa pou ou. Ou pena okenn zizman pou fer. Si ou sagrin li, enn fami sa, enn kamarad sa, enn kouzin, sipa kisannla, ou konsey li avek sinserite. Ou konsey li sinserman. Napa panse, "E, mwa mo koumsa, mwa mo korek, mwa." Li, sa bann, non, nou pa gagn drwa pans koumsa. Hein, nou bizin fer met lord, biensir, dan nou aksion, dan nou parol, me osi dan nou lespri e dan nou leker. Fer atansion. Komie dimoun ki, ou pou trouve, zot fer vantardiz lor sipozeman zot pratik din, alor ki ou pou trouve ariv zot bann zafer kot lerla, me zot pena figir pou montre, ki Allah prezerv nou, hein. La li vinn lor loner dimoun, ki Allah prezerv nou, hein, nou loner, nou, avek tou seki li donn nou, e ki li fer ki li gard nou inb, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou fer dwa, ki fer mwa vinn tipti dan mo lizie, me gran dan lizie dimoun. Dimoun anvi trouv mwa kouma zot anvi sa, non, me mwa, dan mo lizie, dan mo regar, mo tipti mwa. Mem lor enn kiksoz kouma din, nou pa fer vantar. Le al-mal, dibien, li reprezant labote, li reprezant litilite, savedir kapasite pou fer kiksoz. E al-banin, savedir bann zanfan, kouma mansione isi, li reprezant lafors e li reprezant lasekirite. Alor, tousala, bann dimoun fer vantar lor la. Lot ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Al-malu wal-banuna zinatul hayatid dunya." Nou retrouv sa de term la ankor, al-mal avek al-banoun. Banoun, se bann zanfan. Sa de kiksoz la, zinatul hayatid dunya. Sa de kiksoz la, se bann zina, bann dekorasion de lavi isi-ba, kouma nou fek explike. Dan lot plas, dan Soura Ali Imran, nou trouve Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin." Finn anbelir pou zot, pou bann dimoun, ki zafer? Lamour pou bann shahawat, bann kiksoz ki zot kontan, bann pasion, kouma nou dir. Minan nisa, parmi bann madam, wal banin, avek bann zanfan. Wal qanatir al muqantarati min al dhahabi wal fidda, bann kiksoz ki frape avek lor, avek larzan. Wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, bann seval ki ena bann mark lor la. Alor, ki vedir sa? Savedir bann mwayin de transpor ki luxury, kouma nou dir. Sa lepok la, bann la ti ena seval, tousala, tel, tel kalite seval, aster la nou pa pou konpran, me dan nou langaz azordi, nou pou koz tel, tel kalite loto, avek bann mark, bann supercars, tousala. Dimoun servi sa pou fer vantardiz. Wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, avek bann betay, avek, savedir plantasion, tousala, li pe reprezant biznes, rises. Azordi, petet, nou pou met li dan lot fason, parski lindistri la inn evolie. Dhalika mata'ul hayatid dunya. Sa se bann kiksoz ki zot enjoy dan dunya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Alor ki Allah, opre de li, ena meyer retour. Kiksoz ki nou bizin vremem fie lor la, se seki opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Soura At-Taghabun, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innama amwalukum wa awladukum fitna." Sertennman, zot bann dibien, ankor enn fwa, mal avek awlad, ankor enn fwa, donk, zot dibien, zot rises avek zot zanfan, zot lantouraz, ki ete sa? Fitna, enn fitna sa, enn tes sa. Allah pe fer tes avek ou. Inn donn ou larzan, inn donn ou zanfan, inn donn ou le bon lantouraz, enn tes sa. Fer atansion. Allah pou teste ou ladan, Allah pou poz ou kestion, ou pou bizin reponn lor la. Alor, li vinn, biensir, se enn faver. Hein? Nou bizin pran li premie kouma enn faver. Nou remersie Allah pou sa. Me anmemtan, nou dir, hein, ki mo pou bizin reponn pou sa. Sa se enn tes sa. Wallahu indahu ajrun azim, e Allah, opre de li, opre d'Allah, nou ena enn gran, gran rekonpans. Savedir, konverti sa mal avek banoun la, fer li vinn enn kapital, pou ki opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, mo gagn enn gran rekonpans. Al-malu wal-banuna zinatul hayatid dunya. Lerla Allah dir, "Wal-baqiyatus salihatu khayrun inda rabbika thawaban wa khayrun amala." E al-baqiyatus salihat, sa de mo la, al-baqiyat, se bann zafer ki reste, As-salihat, se bann bon zafer, bann bon travay. Kan nou get li, kouma dir, literalman, se tou bann kiksoz, bann bon travay, al-khayr, bann taat, bann akt dobeisans a Allah, a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann namaz, bann sadaqat, jihad dan Allah so sime, nou ed bann dimoun mizer, nou fer zikar, nou fer daroud, nou fer tou sa bann travay la, sa li meyer opre d'Allah. Wal-baqiyatu s-salihatu khayrun inda rabbika thawaban. Li meyer opre d'Allah antan ki rekonpans, wa khayrun amala, e li meyer kom enn amal. Amal vedir lespwar. Lespwar, vre lespwar, se opre d'Allah. Vre lespwar, se opre d'Allah. Pa lor ou larzan, parski kouma sa vezetasion la, li kapav vinn enn brindiy sek ki divan pran ale sa, ninport kan. Pa lor ou zanfan ki dimin zanfan la mem kapav tourn kont ou. Pa lor tou sa bann kiksoz la, vre lespwar li lor Allah subhanahu wa ta'ala. Li pli dire, savedir seki opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, li permanan. Mo'nn fer enn kiksoz, mo'nn fer enn travay, Allah pou donn mwa sawab, sa li res permanan. Savedir fixed deposit. Mo pou trouv li yawmul qiyama. Seki ena lor later la, la, mo pa kone si pa demin li pou ankor la. Alor, al-baqiyatu s-salihat. Alor, al-baqiyatu s-salihat, se enn term ki bann oulama finn koz boukou lor la. Bann sahaba, radiyallahu anhum, zot inn koz boukou lor la, parski li pa exakteman zis seki nou'nn dir la, la, nou tradir li literalman. Li vedir sa, me li vedir enn kiksoz spesifik. Alor, bann oulama finn dir diferan zafer lor la. Alor, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhuma, avek boukou bann lezot ankor, zot dir, hiya as-salawatul khams. Zot dir, sa se sink namaz. Wa ruwiya anhu, alor finn ena bann riwayat, riwayat montre ki al-baqiyatu s-salihat, ki ete sa spesifikman, se seki nou dir trwaziem kalima. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ena kat kiksoz ladan. Kat trezor extraordiner ena ladan. At-tasbih, subhanallah, e at-tahmid, alhamdulillah, ena at-tahlil, la ilaha illallah, ena at-takbir, Allahu akbar, apre ena seki nou apel al-hawqala, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alor, nou trouve dan hadith, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dan lezot hadith mansione osi, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ena plizier bann hadith ki'nn vini lor la, nou mansionn kelke-zin ladan. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, laqitu Ibrahim laylata usriya bi. Mo finn zwenn Ibrahim alayhi salam dan lanwit kot li finn fer Isra wal Mi'raj. Li finn dir, ya Muhammad alayhi salam, iqra ummataka minni as-salam, fer to ummat salam de mo par. Donk, Sayyidina Ibrahim alayhi salam finn avoy salam lor nou atraver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann oulama explik nou, se pou sa ki dan, kouma nou dir, Daroud Ibrahim, nou fer Daroud salam lor Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Kifer Ibrahim, kifer bann lot profet? Alor, zot explik nou ki pou sa evennman la, parski li, li finn avoy salam lor nou. Li dir, wa akhbirhum anna al-jannata tayyibatu at-turba. E inform zot ki Jannat ena bon later. Azbatul ma, so delo li extra, li pir, li prop. Wa annaha qi'an, ena bann plato. Plato dan lesans bann laplenn. Wa anna, alor, gharasaha, so bann vezetasion ki pouse lor sa laplenn la ki ete, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ou anvi plant kiksoz pou ou dan Jannat, dir subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ena hadith mansione. Sak fwa ou dir subhanallah, ena enn pie ki'nn plante pou ou dan Jannat. Lot hadith, Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu raport ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, istakthiru min al-baqiyat as-salihat. Fer boukou al-baqiyat as-salihat. Savedir subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qil, enn dimoun dimande, wa ma hiya ya Rasulallah? Ki ete sa, o Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Qal, li dir, التكبير والتهليل والتسبيح والتحميد ولا حول ولا قوة إلا بالله. Takbir, se Allahu Akbar, tahlil, se la ilaha illallah, tasbih, se subhanallah, tahmid, se alhamdulillah, e la hawla wa la quwwata illa billah. Sa kat kiksoz la ansam. Lot hadith, Sayyidina Abu Darda rakonte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله هن الباقيات الصالحات. Sa ki apel al-baqiyat as-salihat, وهن يحططن الخطايا كما تحط الشجرة ورقها. Sa bann parol la, li eliminn, li tir bann pese, parey kouma enn pie li tir so bann fey. Kone kan lotonn vini, dan bann pei ki ena kat sezon, bann fey pa reste. Mem aster la, ou trouve dan liver, ena sertin pie, kot kan ariv liver koumsa la, sirtou sa lepok nou ete la, ou pa trouv fey ditou. Inn vid net pie la. Lerla kan lete rantre, li pou regagn fey. Alor koumsa, kouma li eliminn tou so bann fey la, koumsa mem sa bann parol la, li eliminn tou bann pese ki ena. وهن من كنوز الجنة. E sa bann parol la, zot parmi bann trezor Jannat. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek enn sahabi, eski to pa le mo dir twa bann trezor parmi bann trezor Jannat ki anba Allah so Arsh? Ki parol sa? La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lot hadith, Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu anhu, li rakonte, alor, hadith la marfou, savedir nou atribie li a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, خذوا جنتكم. Pran zot bouklie. Bouklie vedir sa kiksoz ki nou pran pou lager, pou protez nou la. Pran zot bouklie. Alor, bann dimoun dimande, Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, من أي عدو قد حضر؟ Ki lennmi ki'nn vini koumsa, ki nou bizin pran bouklie? قال, li dir, بل جنتكم من النار. Pran zot bouklie depi dife, savedir pou protez zot kont dife, kont dife lanfer. Li dir, قول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Sa bouklie la. Sa bann parol la protez nou depi dife lanfer. فإنهن يأتين يوم القيامة مقدمات، معقبات ومجنبات. Parski yawmul qiyama, sa bann parol la pou vini kouma bann muqaddimat avek bann muaqibat. Muqaddim, se seki vinn avan, muaqib, se seki vinn apre. Savedir, koumansman nou pou trouv zot, lafin osi nou pou trouv zot. Depi koumansman ziska lafin, sa bann parol la pou avek sa dimoun ki dir zot boukou la. E mujannibat pou vinn protez li. Sa, jannaba vedir elwagne, gard lwin. Savedir li pou protez sa dimoun la depi dife lanfer, pou gard li lwin depi dife lanfer. Ki ete sa, li dir, وهن الباقيات الصالحات. Samem sa, الباقيات الصالحات. Alor Allah dir, والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. الباقيات الصالحات, li meyer opre de to Rabb, antan ki sawab e antan ki lespwar. Ena ankor lezot riwayat. Par exanp, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, li dir amenn delo, li pou fer wazou. Bann la amenn delo dan enn moud, li fer wazou enn sertenn fason. Tou dimoun pe get li. Bann la dir, ki fer ou fer? Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer kouma mo fer la la. Apre, li dir, fer parey kouma mwa. Donk, li osi, li pe fer parey, li pe montre bann la. Apre, li montre zot ki, kan dimoun li fer wazou, li fer namaz Zohar, ziska namaz Asar, so pese efase. Ant Zohar ek Asar. Li fer parey, Asar, Maghrib, pese efase ant Maghrib e Isha. Kouma dir, ant sak namaz ki li fer, pese ant sa de namaz la efase. Finalman, tou pese inn efase. Bann la dir sa nou kone, se kouma Allah dir dan Koran, الحسنات يذهبن السيئات. Bann bon aksion eliminn bann move aksion. Me ki ete الباقيات الصالحات? Lerla li explike sa, se الباقيات الصالحات. Donk, nou gagn depi Koran la, avek depi explikasion bann sahaba, explikasion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, explikasion bann oulama, nou gagn enn trezor zordi. Nou gagn enn trezor ki sorti depi Jannat, depi Arsh Allah. Nou gagn dekwa met kiksoz dan zardin Jannat pou nou. Alor, nou gagn enn zouti la ki pou amenn nou ver sa. Anmemtan, nou finn gagn enn proteksion, enn bouklie kont dife lanfer, ki ete سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kan nou dir li, lefe la boukou fer. Me selman, atansion, Nou bizin krwar osi ladan. Nou bizin konn so inplikasion. Nou bizin aprann so inplikasion. E nou'nn aprann tousala, alhamdulillah. Subhanallah, nou'nn aprann ki vedir. Alhamdulillah, nou'nn aprann ki vedir. La ilaha illallah, nou'nn aprann ki vedir. Allahu Akbar, Allah pli gran, nou'nn aprann ki vedir. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, nou'nn aprann ki vedir. Tousala, li atase, li lie etrwatman a nou aqida. Se lexpresion de nou aqida, sa. Ena tawhid, ena iman lor Allah ladan. Akoz sa, li ena valer la, sa parol la. Parski li atase avek nou krwayans, nou idantite ladan. Donk, nou dir li boukou, me nou pa zis dir li, nou krwar ladan, nou asize, nou reflesi lor la. Alor, nou sheikh toultan finn rekomann nou fer sa. Boukou bann salasil, kan ou gagn bann awrad pou fer, ena sa ladan. Nou sheikh finn rekomann, par exanp, 300 fwa gramatin, 300 fwa tanto. Pou bann ki inplike dan travay din, 100 fwa gramatin, 100 fwa tanto. At least 100 fwa ou fer li, pran ou tasbih. Rod enn letan ou mem, kot ou trouve sa moman la, mo pou lib, mo pou kapav fer Al-Baqi. Parmi bann lezot awrad, bann lezot azkar ki ou ena, inklir sa ladan. Trezor sa. Trezor sa, donk, li pou malere selwi ki li'nn prive de sa. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, res ferm, res pros avek al-baqiyatus salihat. E nou trouv li yawmul qiyamah, hein? Kouma hadis mansione, muqaddimat, muaqqibat, mujannibat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn bann ki toultan lor nou lalang e dan nou leker ena sa bann trezor la. Alor, nou gagn trezor, nou plan nou letan, nou met sa, nou inklir sa dan nou lavi. Omwin, at least, 100 fwa enn zour, nou dir li. Zis subhanallah, si ou dir 100 fwa, sa kantite sawab ki ena la, li indeskriptib. Donk la, se enn konsantre. Ou trouv ena boukou hadis, ena vinn dir subhanallah, ena dir alhamdulillah, ena dir sa, ena dir sa. Ladan, ena tousala ki konsantre. Kan ou dir sa, se benefis ki'nn explike dan boukou hadis ki ou kapav met ansam. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa e fer nou konpran vre realite de al-hayat ad-dunya. Nou pa les nou tronpe ladan. Me okontrer, Allah subhanahu wa ta'ala, tou seki li donn nou dan dunya, li donn nou avek barakat, e nou fer sa vinn enn kapital pou nou investi pou axira, e li fer nou vinn parmi bann ki'nn fer sikse. Nou fer dwa donk ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.